Thomas, þetta hafðist annað ári í röð, þetta lítur að vera geggjað eins og alltaf. Já, alltaf gaman, bara geðvitt. Þetta var miklu meiri brekka heldur en var kannski viðbúist, við komum bara flatir út, en þetta hafðist. Þessi leikur, þetta bara svolítið eins og tindastóðsleikurinn, hvað það sem við gerir því í seinni áleik til þess að klána leik? Bara rífum okkur aðeins í gang, vorum bara ekki það skarpir í fyrri áleik, heldur ekki á miðvikudaginn. Og við bara tölum inn í klefa að stoppa sóknarfrákustinn sem við gerðum og bara bæta okkur varnara. Og út af skotin voru við varum að fá fyrir skot, þannig að... Bikarlið stjarnan, sex sinnum hérna, sex sigrar. Eru þið orðin svona bikar, óstöðvandi bikarlið það? Segir það nú ekki, við bara mætum í vinnuna þegar við þurfum með. Svo nú þurfum við bara að fara að gera það í úrslakjarninni, höfum ekki verið að gera það síðust ár. Þannig að það bara fókus sem settur það núna. Þinn hvað, þriðji titill alltaf að ég svona sem mútið spila einhverju viti er ekki alltaf bara nýjasti bestur eða hvernig er það? Jú, þetta er alltaf jafn gaman maður, það ég er ekkert að gera upp á milli barnana mína sko þannig að En nú hafa þið fengið svona pínu umræðan á síðustu dag að þið séu svona bad boys Fýlið það, hvernig er það? Já, ég fýla þetta, veist, fólk elskar að hata stjörnuna og ég er að elska Hvernig verður fagnað í kvöld, klassist? Já, bara rólegur, ég að fara út í kos og á mánudaginn, þannig að þetta bara rólegt